All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakkhawm simna, Vungzalam leh a lawmte apan phatna la ngaihna i nei ding uh. A masapen in Vungzalam leh a lawmte apan En in Unau Bangin chih la i ngai ding uh. All India Radio Imphal, thuthak lakkhawm a simtu Lamhoihching Mangte. Manipur ah tuni tanin COVID-19 active case nga phata. Natna vei zan zek a muhkhiak thak mi lite, Mumbai a hong kipan numei khat leh pasal khat, Chennai apan numei khat leh Kolkata apan nursing professional khat hi uhi. COVID-19 positive case mi li tukal sunga muhkhiak thak ahih toh kitonin, COVID-19 Consultative Committee ten kivenna dia pan naktaka la thak dingin kisa uh. Hiai toh kisai a meeting Chief Minister Nongthombam Biren Singh makaihna nuai a neihna hun ah positive case pung semsemte kep ding dan gelthakna nei in, Tulel a state dang apan Manipur zuan a special train a hongpaite tungtang kikupna nei uhi. Committee a member paikhawmte'n lockdown panlakna hihkhan ding dan, healthcare worker te kiangah PPE vanzat kiningching tak piak ding banah private motor state dang a hong kipan dingte permit bawlsak hi nawnlou phot ding chihte kikupna nei uhi. Mizoram sorkar in coronavirus kithehdalh ding venna in lockdown tu kha ni 31 tan hihsa uh ahihdan official thusuak in taklang. Saptuam heutu, political party tuamtuamte, organization tuamtuamte leh doctor te apan ngetna om ziaka tuabang thupukna a lak uh hi'n kigen hi. Chief Minister Zoramthanga gendan in mipite bitna ding gelkhawkna ziaka tuabanga panla ahihdan gen hi. Tuni tanin Mizoram state ah sample 202 test bawl in om a, a vekin negative lai hi. Nagaland state ah tuni tanin coronavirus case om kei mahleh natna hileng dalhzakna om hun a zat ding medical vanzat kiningching lou ahihdan Kohima PTI report apan zak in om. Nagaland ah mihing nuai 20 val population omna ah medical college khat mah omlou hi. High Court apan thupiak sepsuahna in COVID-19 test na ding liauliau in Kohima ah laboratory khat hong hi a, tua pen vanzat poimoh kichin louh ziakin function thei nailou a, tulel in sample test dingte Assam leh Manipur ah thon khe zel uh ahihdan Chief Secretary Temjen Toy in gen. Meghalaya ah zanin Tamil Nadu apan hongpai mi 873 te rapid diagnostic test kit zanga test a bawlna tungtawn ua pan mi 12 positive muh beh uhi. Amaute East Khasi Hills apan mi sagih, Tura apan mi li leh Ri Bhoi apan mi khat hi uh. Kintakin amaute District Quarantine Center ah koih in om ngal ua. Amaute apan sample la thakin PCR test din NEIGRIHMS Shillong leh Tura Civil Hospital ah thon uhi. Tuate lakah Tura apan mi li leh Ri Bhoi apan mi khatte result negative hi'n test tungtawnin confirm hi nawn. East Khasi Hills apan mi sagihte test result tuni a theihkhiak hi ding chi'n Meghalaya Deputy Chief Minister Prestone Tynsong in gen. Assam Health Minister Himanta Biswa Sarma gendan in Guwahati ah zanin COVID-19 positive case thak nih muhsuah hi nawn a, a kigawmin Assam ah COVID-19 vei mi 91 phata. COVID-19 positive case mi 91 te lakah 46 active a, mi nih si in nih mundang ah kisuan ua, mi 41 te hospital apan discharge hi uh. Kamrup District Administration ten natna vei mi 15 te phakkhakna munte, bank branch khenkhat leh Fancy Bazar kimte containment zone in puang uh. Guwahati Medical College leh Hospital ah damlou ketsakna khak ahih nung zanin hong thak nawn uh. WhatsApp tungtawna message a hong kikapkhia, nasemmi kum 1990 apan 2020 kikal nasemten Labour Ministry apan dangka 120,000 mu ding kichi thudik ahihlouh dan Press Information Bureau in Twitter tungtawnin puang. Maban a tuabang a thudiklou suahtute leh fake news te dalna din fact checking leh myth busters te bawlkhia uh. India sorkar in tuabang a thupuan neilou himhim uh ahihdan Press Information Bureau ten theihsakna pia uh. Tuni a dinga thuthak lakkhawm i sim theih hiai teng ahi. Upa lamte COVID-19 apan kiven ding dan hih ding. Inn ah om in, inn a mi hong kimuhpih ken. A lou theilou ahihleh meter 1 in kigamla un. Na khut leh mai a bangkim in sahbon toh silsiang gige in. Na khuh ahihkeileh a hathiai chianna banah, ahihkeileh tissue paper, ahihkeileh rumal in kidal in. Na zoh chiang tissue paper pai inla na dial neu sawp pah in. Inn a kihuan an leh meh an um lai in ne inla, immune hatna dingin theitui bawl tawm dawn in. Khua ul pawtsak inla, mit sisa in tu dide in. Na damdawi ne gige in. Na Na kiang a omlou tanaute, lawmte toh kihou inla, a kul leh innkuante panpihna toh video call in kihou zel un. Mit at leh khuk sin khek ding gelsa a om leh khawl phot in. Na khoih khakna munte peuhmah disinfectant, natna dalna damdawi in hahsiang gige. Na dam theihna en zel in, khosik khuh, nak haksa na neih ngeingei leh kintakin ki-etkolna mun nai penpen naih pah inla, hon na hilh bangbang uh zui in. Hihlouh dingte, na khut sung ahihkeileh mai humlou in khuh leh hahthiai ken. Khosik leh khuh mite toh kinaih ken. Na mit, mai, nak leh lei khoih ken. Damloute kiang a om ken. Nang thu in damdawi ne ken. Na tanau leh lawmte toh khut kilen in leh kipom tuah ken. Ki-check up din damdawi inn ah hoh ken. A lou theilou ahihleh phone tungtawn in dong in. Mipi omkhawmna ah hoh ken. A lou theilou ahihkeileh inn apan pawt khe ken. Vungzalam leh lawmte apat mah in Tangtel Banglel chih la i ngai ding uh. Tangtel Banglel kei in ta na. Hoihna khenkhat te zong neilou. Ka hihna hong tuk zen leh te. Ka tuak dan gel nam keng e. Hong phawk sak zenzen ding. Mihing bang i lel ka hia. I zan hong laina zenzen, Toupa aw kei kua ka hiam, i siam dong Toupa, i siam dong Toupa, nong tunpih ding in, kua i lel ka hiam, i siam dong Toupa, nong tunpihna ding in, ka innkuanpihte zong kua i lel, kua i lel a hiam aw. Nong hehpihna Toupa kilou. Ka mai ngat ding dang nei keng e. Ka sung ka kua hong tel lua te. Na mai mu ding ka tel nam keng. Kilawm lou kilawm te la. I siam dong dong tina. Nong hehpihna Toupa hi. A lou in nong thei keng e. I siam dong Toupa, i siam dong Toupa, nong tunpih ding in, kua i lel ka hiam, i siam dong Toupa, nong tunpih ding in, ka innkuanpihte zong kua i lel, kua i lel a hiam. Nong hehpihna Toupa kilou. Ka mai ngat ding dang nei keng e. Ka sung ka kua hong tel lua te. Na mai mu ding ka tel nam keng. A ban ah Toupa phat ni chih la i ngai zom ding. Tuni a dinga Vungzalam leh a lawmte apan phatna la i ngaihtheih hiai teng ahi ta. All India Radio Imphal zingchiangin thuthak lakkhawm simna leh ngaikhetute'n la tualleng na hon telkhawmte uh ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 gin toh kitonin i hun uh a bei ta. Mun chih a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.